Mae cyfrifiad yn arolwg sy'n digwydd bob 10 mlynedd. Ni yn y swyddfa ystadegau gwladol sy'n cynnal y cyfrifiad, a'r hyn mae'n ei wneud i bob pwrpas yw rhoi darlun clir iawn i ni o gymdeithas ledled Cymru a Lloegr a sut mae'n newid dros amser. Mae'r cyfrifiad yn hanfodol ar gyfer cynllunio ein holl wasanaethau lleol, y lleoedd ysgol, neu'r ysbytai, neu hyd yn oed par mor llydan y mae angen i'r ffyrdd i fod. Maent i gyd yn dibynnu ar y nifer a'r fathau o bobl mewn ardaloedd gwahanol. Mae ystadegau gynhyrchwn o'r gyfrifiad i gyd yn ymwneud â bydd y cyhoedd ac maent y fydd i bawb. Felly, rydym yn defnyddio cyfrifiad yn y swyddfa ystadegau gwladol ac hefyd ar draws y llywodraeth i allu gwneud y penderfyniadau am ddarparu gwasanaethau i bobl. Mae safon yr ystadegau hynny yn bwysig i ddiogelu safon y mathau o benderfyniadau a wnawn. Mae'r cyfrifiad wedi bod yn rhedeg ers dros 200 mlynedd oherwydd lansrwyd y cyntaf yn 1801 ac rydym yn cael cofnod o'r boblogaeth y bobl sy'n byw yma eu dyddiadau geni mwyn ddeall y demograffig. Mae'r cwestiynau'n newid dros amser, a wyddech chi, yn ôl ar ddechrau ganrif diwethaf, roedd yn holi am doiledau y tu allan a synciau cegin. Y tro hyn, am y tro cyntaf, rydym wedi gofyn cwestiynau am gyfeiriadaeth rhywiol, hunianiaeth rhywedd, ac a yw pobl wedi gwasanaethu roed yn y lleoedd arferol peidio. A hynny, mwyn i ni wir allu deall anghenion y bobl hynny o'i profiadau bywyd. Cawson gyfuddiad llwyddiannus iawn eleni, cawson gyfradd gwblhau o 97 account sy'n llawer uwch na hyn a gawson ni yn 2011, ac mae'n rhoi swm enfawr o ddata i ni ei prosesu. Felly, rwy'n meddwl ein bod wedi cael cyfradd ddychwelyd uchel iawn, oherwydd ein bod wedi gallu cysylltu â phobl ac esbonio i bobl pam ei bod yn bwysig, ac yna, yn bwysig iawn, ein bod yn ei gwneud hi mor hawdd a phosibl iddyn ymateb. Felly roedd ar-lein, ond os oedd angen cymorth yna chi'n gwblhau'r cyfrifiad, roedd yna lawer o wahanol ffyrdd o wneud hynny. Bydd canlyniadau cyntaf cyfrifiad 2021 ar gael ddechrau'r haf, ac yna bydd cyfres reolaidd o fwy a mwy o wybodaeth yn dod allan yn dilyn hynny. Felly, byddwch chi'n gallu rhyngweithio ar data mewn nifer o ffyrdd. Bydd gennym ni gynnwys erthyglau digidol y gallwch rhyngweithio nhw, bydd gennym ni gemau rhyngweithiol hwyliog, a bydd gennych chi hefyd setiau data hyb. Felly, diolch yn fawr iawn i pawb a llenwodd ei ffyddin cyfuddiad yn 2021, a rydyn ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld y dalun gwych a cyfoethog sy'n cael ei gyfleu o Gymru a Lloegr.